bencimu sudah terlalu dalam. Dengan marah kau luapkan airmu hingga terlewatikan binasa. Wahai alam, apakah dendammu sudah kian membara? Dengan ganas kau goncangkan tanah, robohkan tongkatnya manusia. Kau goncangkan tanahmu, robohkan tongkatnya manusia. Diwajibkan membaca segala kejadian yang tersembunyi ataupun yang nyata, agar mengakui kebesaran Tuhan. Namun karena angkuhnya manusia merasa menundukkan semesta, sehingga tanda alam pun diabaikan dengan 1001 macam alasan. Hingga musibah terjadi di mana-mana, bahkan menimpa kaum berdosa. Masih saja kau menepuk dada, apa mungkin besok kiamat akan tiba? Wahai alam, bayanganmu tak pernah berakhir menghiasi di langkahku. Hayalan terangi malam, merindukan dirimu. Kedamaian yang pernah ku rasa hilang sirna di telan waktu.
kau layu, mencari wangi di setiap harimu. Bunga cintaku tetaplah abadi, berseri-seri syair dan alunanmu.